cuotv hnaangx diuh ndaaih, yaac maaih njang-laangc weic zuqc ninh nyei njang-ziuv jien. Yietc liuz nyei mbiorqc jienv mingh ziouc hnoi-hnoi buangh faaux. Yietc liuz nyei jangx jienv mingh, ndoh aengx ndoh jienv mingh. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Bingx jienv yiem Tin-Hungh nyei buoz zaangc orqc gu'nyuoz. Yiem naaiv jiu ndoqv henv maaih, maaih win-wangv daaih taux. Maaih maaih yietc nyungc youh nzauh haih daaih kuonx mbuo hnyouv. Yiem wuov buo nyei lingh wuonh yietc liuz maaih buangh sic. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Njien-youh fai seix hnyouv sic yietc zungv yiem Ziouv daaih, bun taux ninh nyei fu'jueiv biux mengh ninh hnamv mbuo. Bungx dinc hnyouv sienx nzengc ninh, dauh dauh oix zuqc sienx. Haaix dauh sienx dingc ninh hiuv duqv ninh se zien haic. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi haeqv zuqc deix mbuo mv bei yiem buo dauh daaih nor. Se da'yietv nor mbuo gengh laengz zingh Ziouv haic, da'nyeic yaac laengz zingh ziex dauh mienh muoz oc, caux jienv yie mbuo yiem naaiv nyei nor, yie mbuo a'hneiv zipv maiv gunv yiem wuov Meiv Guoqv wuov bung nor, se gengh Ziouv nyei juqv norm ndorm zanc mbuo oc, aengx yiem Jaav-Zei, Taiv deic, Laauv deic nor, mbuo nyei ziangh hoc fih hnangv nyei nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, mv duqv gaengh njormh nor, mbuo lomh nzoih yiem jienv naaiv mangc Ziouv nyei waac oc. Nor mbuo buatc muangx ninh duqv ziex norm leiz-baaix mv buatc ninh aqv, ninh yaac hnamv mbuo nyei oc, ninh aengx daaux nqaang nzuonx daaih weic zuqc ninh maaih gong zoux daaih hnangv nor oc. Nor hnamv muangx meih jangx yie mbuo nyei. Hnamv yaac jangx meih mbuo camv nyei, mv baac se mv gaengh ziangx nor, haaix yietc hlaax nyei dorngx oc, mv baac haaix jangx yietc hnyangx nor mv duqv buangh, mv baac aengx duqv nzuonx daaih naaiv za'gengh longx haic nyei liuz. A'jang mbuo gorngv, a'mangc nzueic nyei jauv nor, a'jang yie mbuo corc gorngv taux gorngv mbuo mienh aah, mv maaih haaix dauh gorngv ziangh daaih a'mangc gorngv ziangx haeqv mienh nyei nyuav. Mbuo mienh aah, ninh daaih nzueic caux mv nangc nzueic fai hnangv nor, hnangv ninh mv maaih gorngv a'mangc gorngv, yie buatc haeqv daic mienh nyei naaic mv maaih oc. Naaiv laengz zingh Ziouv aengx se gorngv mbuo sieqv dorn mienh aengx hiuv duqv Ziouv nyei mienh nor, daaih hnangv haaix nor mangc yaac nzueic nyei, ninh ganh maaih jaax nzueic nyei, weic zuqc Ziouv zorng mbuo liuz mbuo ei Ziouv nyei waac naaiv nor za'gengh gauh maaih lamh mangc dorngx nyei aqv. Longc haic oc. Naaiv se lorqc, zien haic norm mbuo i dauh mbuov nyei oc naaiv. Yie ganh nduqc dauh naaiv, mbuov nyei, mienh mbuov lorqc. Mienh mbuov. Naaiv kungx gorngv haeqv zuqc yie nor mv haeqv lorqc oc. Naaiv gorngv nziaauc deix hnangv, meih mbuo hnangv nor mbuo gorngv waac buangh deix mienh muoz-doic maah oc. Naaiv longc haic aengx duqv buangh nzuonx daaih. Baengh orn ih zanc a'hnoi yie hoqc duqv joux waac naaiv, yie bieqc naaiv Facebook Live daaih, yie mv haih gorngv baengh orn ndorm, weic zuqc gorngv baengh orn ndorm maaih deix lungh muonz zanc naaiv yie zuqc hoqc gorngv baengh orn oc, zuangx mienh muoz hnangv. Baengh orn zuangx mienh muoz. Ndorm lungh muonz yaac zeiz nzengc oc. Dongh zuangx waac maah. Baengh orn hnoi hnangv nor, laengz zingh haic oc naaiv. Hnangv hnoi yaac baengh orn hnoi nyei nor, ih hnoi nor mbuo nyei hoc-dauh yaac fih hnangv nyei. Mbuo gorngv taux Hannaa orqc, ninh wuov nzunc hnoi mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux wuov ninh nzauh tiuv benx njien orn-lorqc nor orqc. Jiex yiem zaaix, jiex yiem mangc nzung wuov, wuov baengh orn hnangv naaic nyei, yie zanc joux waac zuqc yiem jienv nyei. Wuov Yauh Jiem fin-saeng mbuo baaux daaih, i hmuangv baaux daaih gengh nyei buatc ninh mbuo gengh nyei baengh orn nyei yiem Ziouv Tin-Hungh daaih nor, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Nor orqc, mbuo gorngv taux wuov Hannaa, Hannaa se benx dauh dongh wuov ninh gengh nyei hnamv Ziouv haic. Mbuo m'sieqv dorn mbuo dorh ninh nyungc zeiv daaih zuotc. Mbuo buatc ninh kouv ninh yaac daux gaux, ninh nzauh daux gaux, ninh a'hneiv ninh yaac daux gaux nor, wuov nzunc mbuo gorngv naaiv orqc, ninh yaac daux gaux naaiv zungv benx nzung cuotv daaih. Naaiv zinh ndaangc kouv nor, daux gaux naaiv njomc njomc nyei hnangv ih zanc naaiv gengh nyei haiz diev duqv zuqc mbui nyei ceng mbuo nyei Ziouv aqv. Mbuo mangc ninh ceng Ziouv nor, ninh gorngv daaih ninh maiv hietc joux tov Ziouv aqv. Nor orqc, mbuo buatc gorngv se mienh mbuo, mbuo buatc ninh nyei waac naaic hieh doqc daaih ninh gengh nyei waac gorngv daaih naaic mbaih daaih ziex nyungc nyei naaic mbuo zungv hnamv zaaic nyei waac nor, maaih deix oix gorngv, Yie hiuv duqv daux gaux caux Ziouv naaic lorz waac gorngv mv duqv, lorz hnangv nor lorz mv buatc waac gorngv nor, hnangv nor oc naaiv. Yie jangx zuqc zinh ndaangc naaic mv hiuv duqv muangx naaic, yie ga'laaic duqv ninh naaic mv gorngv waac camv naaic, baac ninh sekv sekv. Yie hiuv duqv hnangv nor caux ninh gorngv waac liuz, ih zanc juangc jienv gong zoux daaih oix hiuv duqv doic daaih. O, yie gorngv waac naaic ih dauh nzaeng jienv gorngv aqv, maiv yaac gorngv, yaac gorngv naaic, yie norm ziangh hoc naaic wuov gengh nyei hnangv biaa buon nor naaiv. Mbuo buatc gorngv Hannaa ninh benx hnangv nor. Gorngv taux ndau wuov mbuo nyei phone daic mi'aqv naaiv, yie ziepc norm ninh ganh daic, gorngv haiz sekv deix dangh nor mv haih gorngv. Muangx ninh hnangv naaic, ninh zoux ninh nyei phone daic, ziepc norm nor daic aqv. Se gorngv mbuo gorngv waac caux ninh haiz sekv nor, mv zeiz gorngv ninh baac baac zapv daic, mv zeiz. Ninh hoqc daaih longx haic nyei. Mv bun wuov mbuo nyei mobile phone daaih gunv mbuo nor, muangx ninh gunv jienv ninh mobile phone ziepc norm nor, mv bun meih gunv yie, yie njormh. Mbuo dauh dauh zuqc hoqc deix naaic oc, weic zuqc mbuo nzunc baav mbuo nyei phone oc, mbuo mobile phone naaic nduov gunv zuqc mbuo nyei maengc mingh oc, longx haic. Yie nzuonx daaih nor maaih deix weekend, weekend oc, wuov leiz-baaix luoqc caux leiz-baaix hnoi, เสาร์อาทิตย์ naaiv, yie guon aqv, media yie mv mangc wuov, benx wuov hnoi dingh dangh naaic. Maaih yie ganh nor, yietc norm phone mv gaax zuqc longc i norm. Maaih norm gong nyei, maaih norm yie ganh nyei, lorz lorz mv buatc nyei. Fih hnyouv lorqc, meih nyei gong meih longc mobile phone hnangv nor. O, mbuo gorngv taux Hannaa lorqc, gorngv gaax aengx taux mbuo naaiv Hannaa. Mbuo gorngv naaiv dongh mbuo sieqv dorn laengz a'hneiv haic dongh wuov oc, mienh muoz-doic mbuo sieqv dorn caux jienv mbuo yiem naaiv liuz jangc dorn yaac yiem naaiv nor, yie mbuo yaac gengh nyei a'hneiv haic oc. Hnangv naaic nor, muangx ni meih dingh daaih oc, yie mbuo taux daaih Hannaa daux gaux yaac yiem caux daaih naaic, buatc Hannaa daux gaux mi'aqv. Dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih taux naaiv Hannaa daux gaux naaiv, muangx meih duqv hoqc taux ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Yie gorngv taux naaiv nyei hnoi naaiv hiuv duqv dauh Janx naaiv, ninh nyei mbuox heuc ninh gorngv heuc Anna. Yie hnamv daaih benx Hannaa mv norm mbuox nyei. Liuz naaiv yie haiz joux waac naaic mbuo ganh haiz jangx benx yietc dauh sieqv dorn dongh hnamv Ziouv haic nyei wuov nyungc wuov. Ninh mv maaih la'ngopv nyei waac, ninh mv maaih waac ciouv fai hemx mienh nyei waac yiem ninh nzuih cuotv. Ninh nyei, mbuo haiz ninh gorngv nyei waac naaic nzengc nzengc camv. Ninh caux Tin-Hungh gorngv liuz naaic, ih zanc mbuo buatc jiex daaih ba'hnoi wuov naaic ninh gorngv waac naaic ninh nzauh jiex ndaangc. Gorngv daaih zungv siangx hnangv jangx mbuo mienh gorngv, gorngv cuotv waac zungv yiem hnyouv nyiemv jienv gorngv liuz zungv sapv nyei hnangv. Mienh zungv siangx laaic ninh diuv nquin nyei waac. Mv baac ih zanc mbuo buatc, o, mangc liuz Hannaa nyei daux gaux waac naaic za'gengh se gorngv mbuo hnamv cuotv gorngv zuqc hnangv haaix nor gorngv, haaix dauh ceng Tin-Hungh nor mbuo mangc Hannaa daux gaux nyei waac naaic. Mv baac mbuo ganh mv zeiz gorngv mangc liuz nor mbuo yaac mv haih zuotc nzengc lorqc. Mv baac se gorngv mbuo buangh sic hnangv Hannaa nor, buangh zuqc kouv, buangh zuqc nzauh, yaac mv hiuv duqv hnangv deix nor kaux haaix ndau nor, mbuo yie buatc Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac nor, mv deix waac naaic za'gengh haiz joux-joux maaih mueiz nyei, za'gengh yietv mangc naaic, o, naaiv gengh mv maaih haaix joux waac gorngv bungx guangc duqv nyei aqv. Borqv jienv joux waac zungv za'gengh maaih lamh longc haic nyei, gengh yaauc nyei, benx nyungc kuv nyungc zeiv yaac benx daux gaux nyei nyungc zeiv oc. Laengz zingh haic oc. Wuov meih ni meih hnangv haaix nor? Yie ganh buatc wuov dauh Hannaa naaic, ninh gengh buatc, ninh gengh dongh wuov hnamv haic Tin-Hungh wuov dauh oc. Aengx ninh hnamv haic Tin-Hungh, aengx gunv ninh buangh zuqc kouv naanc ndongc haaix nyei oc. Aengx ninh duqv Tin-Hungh tengx ninh goiv ninh nyei maengc nzuonx daaih, bun ninh maaih njien-youh. Aengx ninh mv zeiz gorngv kungx hnamv taux ninh ganh hnangv, gorngv taux yie, mv baac ninh jiez gorn ninh laengz zingh Tin-Hungh nyei, mv baac ninh daux nzuonx daaih longc ninh buangh zuqc nyei jauv daaih njaaux mbuo zuangx mienh oc, lungh ndiev mienh hnamv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Aengx nduov Tin-Hungh gunv duqv nyungc-nyungc nor oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei jauv hnangv nor, yie gengh buatc mbuo dauh dauh oix zuqc hnangv ninh nor zuotc nyungc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv baac daaux nzuonx mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo aengx daaux nzuonx daaih aengx ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc borqv jienv mingh yiem wuov da'yietv Saa^mu^en Sou da'nyeic zaang, mbuo mangc da'luoqc mingh taux da'ziepc orqc nor, maaih camv haic mbuo haih hoqc hiuv yiem naaiv nyei, mangc gaax mbuo mingh taux haaix orqc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih doqc, yie doqc ndaangc liuz dangh muangx liuz meih mbuo doqc mbaih jienv mingh orqc, yietc dauh doqc deix. Hnangv naaiv orqc nor, wuov zuov Ging-Sou faaux daaih fai o, laengz zingh orqc, naaiv nzauh tiuv benx orn-lorqc nor. Hnangv naaic orqc, mv baac ndaangc mbuo oix doqc naaiv yie tov wuov meih maah daaih wuov daux gaux oc, daux gaux ndaangc liuz doqc. O yie mbuo lungh dorngx Zaangc Diex, dorh zinh haic Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm taux ih muonz, Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo buo dauh sieqv dorn daux nqaang daaih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh, tov Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo gorngv nyei nyungc puix duqv Ziouv, bun yie mbuo za'gengh zuotc mv dauh sieqv dorn nyei nyungc zoux yiem yie mbuo nyei maengc, gunv yie mbuo buangh zuqc nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dauh dauh, bun ninh mbuo dauh dauh yiem haaix norm dorngx yaac bun ninh mbuo haiz, bun ninh mbuo gengh haih dorh naaiv daaih longc ninh mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei waac yungz yie mbuo, bun yie mbuo nyei lingh wuonh haih nduov taux Ziouv aengx nitv fatv, aengx nitv fatv deix wuov nyungc. Laengz zingh hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc. Nor mbuo doqc yiem naaiv da'luoqc orqc gorngv, Ziouv bun mienh daic yaac bun mienh nangh. Ninh bun mienh njiec taux yiemh gen yaac bun mienh cuotv daaih. Da'cietv yiemc, Ziouv zoux bun mienh jomc yaac zoux, yaac bun mienh butv zoih. Ninh bun mienh ndortv njiec aiv yaac bouh mienh faaux hlang. Da'betv, Ziouv ken mienh jomc mienh yiem nie-mbung jiez daaih. Ninh liepc ga'naanh nyei mienh yiem la'fapv-ndui faaux. Ninh bun ninh mbuo duqv caux hungh dorn juangc dorngx zueiz, yaac duqv maaih mengh hoc nyei weic benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Weic zuqc baamh gen nyei ndiouh se Ziouv nyei, ninh yaac liepc baamh gen yiem wuov deix ndiouh gu'nguaaic. Ninh oix goux jienv ninh nyei cing-nzengc mienh, mv baac orqv mienh oix zuqc sekv-sekv nyei yiem hmuangx nyei dorngx. Baamh mienh maiv haih kaux ganh nyei qaqv duqv hingh. Yie laaic duqv taux da'juov hnangv nor. Ziouv nyei win-wangv oix zuqc ninh mborqv muonc. Ninh oix yiem gu'nguaaic lungh longc mba'ong piqv ninh mbuo. Ziouv zungv oix siemv taux jomc lungh ndiev. Ninh oix ceix qaqv bun liepc daaih nyei hungh diex, yaac tipv hatc maaz bun ninh longc youh orn daaih wuov dauh. Aengx da'nqaang nzuonx mingh mangc gaax hnangv nor orqc. Mbuo jiex daaih wuov nor mbuo buatc Hannaa ninh gorngv naaic ninh daux gaux gorngv nyei waac naaic ninh zorqv Ziouv daaih beiv hnangv wuov orqc, jomc butv zoih henv, caux mau nyei mienh naaiv, maaih fu'jueiv maaih liuz ih zanc nor ninh gorngv se wuov da'luoqc naaiv ninh gorngv se Ziouv bun mienh daic aengx bun mienh nangh, ninh bun mienh njiec taux yiemh gen yaac bun mienh cuotv daaih nor. Naaiv ninh zieqv duqv gorngv se maengc naaiv yiem Ziouv daaih hnangv. Hnangv nor se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv se mbuo nyei maengc naaiv yiem Ziouv daaih nor, mbuo zuqc gamh nziex Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zunc mbuo gorngv oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc, ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Hnangv nor naaiv mbuo maengc maaih yiem Ziouv daaih. Ziouv Yesu ninh daic weic mbuo. Naaiv mbuo aengx gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh nor, mbuo haih duqv siang-maengc, mbuo haih mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz nyei yiem hnangv ih zanc haaix dauh sienx Ziouv duqv zipv Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv liuz nor, mbuo maaih maengc. Aengx gorngv taux da'nyeic wuov norm maengc aqv. Nor hnangv nor mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei maengc nor, mbuo oix zuqc yiem weic Ziouv, oix zuqc yiem cai Ziouv, yaac zuqc gamh nziex Ziouv hnangv. Orqc, Ging-Sou yaac gorngv jienv mbuo mv dungx gamh nziex mienh daic, mbuo sin zaangc mv baac zuqc gamh nziex wuov dauh Ziouv dongh wuov bun maengc mbuo wuov dauh Ziouv naaiv. Nor orqc, wuov meih buatc haaix nyungc yiem naaiv da'luoqc naaiv, Hannaa ninh gorngv nyei jauv naaiv? Yie ganh buatc nor, naaiv bun mbuo zuqc jangx jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mienh yietc nzengc gorngv, O, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv maaih wuov, haaix nyungc mbuo qiemx zuqc longc nyei Ziouv Tin-Hungh bun yiem ih zanc mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo duqv ziangh, duqv yiem se weic Ziouv Tin-Hungh. Mv baac mienh mv hnamv taux nduov hnangv mbuo daic mingh oc, mienh njiec taux yiemh gen oc, yaac bun mienh yiem naaic cuotv daaih oc. Naaiv se longc jienv haic oc. Tin-Hungh bun mienh daic mv baac ninh bun nangh. Yie buatc naaiv se gengh longc jienv oix zuqc jangx taux naaiv oc. Weic zuqc a'deix Tin-Hungh bun mbuo daic, bun mbuo aengx nangh daaih, nangh daaih mbuo mingh haaix? Oc, mbuo dauh dauh oix zuqc hnamv taux naaic oc. Hnangv naaic nor, mbuo daic mingh mingh haaix, Ziouv Tin-Hungh yaac gunv taux mbuo mingh haaix nyei oc. Hnangv naaic nor, mbuo mingh tin-dorngh fai ndortv deic nyuoqc, Ziouv gunv naaic oc. Mbuo zuqc hnamv taux naaic nyei. Mbuo yietv mangc taux mv deix waac naaiv ziouc bieqc hnyouv gorngv Hannaa naaic ninh za'gengh hiuv gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tin-Hungh se benx maanc muotc nyei Ziouv, benx maengc gorn nyei Ziouv, benx nyungc-nyungc nyei gorn-nyuonh aqv. Weic naaiv mbuo mangc ninh daux gaux nor, mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv Ziouv ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei maaih hatc maaz. Ninh maaih leiz zorqv mienh, bun mienh nangh, bun mienh daic naaic yiem Ziouv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo, yie oix zoux bun haaix dauh fai mv zoux bun haaix dauh hnangv. Mv baac gorngv taux maengc nyei jauv yiem Ziouv daaih liuz, ziex nyungc naaic se gorngv Ziouv mv nqoi nzuih, ninh mv haih hnangv wuov nor cuotv. Mv gunv nzunc baav sic cuotv daaih mbuo haiz maiv eix fai maiv oix yaac za'gengh haiz oix simv taux ndutv. Mv baac se gorngv Ziouv nqoi nzuih bun mbuo buangh, fai maaih deix ninh mv zeiz baac baac bun mbuo buangh, mv baac mbuo ganh mv yangh ninh heuc mbuo yangh wuov diuh jauv nor, mbuo cuotv ga'nyiec ziqc jauv fai mbuo ganh aengx mingh ganh diuh jauv maaih mbuo buangh oc. Mv baac naaiv naaic mbuo buatc gorngv Ziouv ninh maaih leiz, weic zuqc ninh benx ziangh maengc nyei Ziouv hnangv naaic. Ninh maaih leiz bun mienh nangh yaac bun mienh daic, bun mienh njiec taux deic nyuoqc, ninh yaac maaih leiz zorqv mienh cuotv. Bun cing gorngv, se gorngv mbuo mv gan Ziouv nyei mienh naaic, mbuo haih mingh taux kouv nyei dorngx, yiemh gen nyei dorngx fai yiem aiv nyei dorngx naaic, ninh benx ndau wuov mv benx yiem nyei dorngx, yaac benx maaih yiem nzauh nyei dorngx. Mv baac se gorngv mbuo benx gan Ziouv nyei mienh, se gorngv ninh maaih leiz bun mienh nangh naaiv, mv maaih haaix dauh haih maaih leiz bun mienh nangh. Mbuo maaih nyaanh mv baac da'faanh mbuo butv zuqc wuov domh baengc za'gengh zorc mv longx nyei nor, mv gunv meih gorngv meih yietc lamz nyei nyaanh meih bun nzengc ndie-sai, mv baac ndie-sai mv haih zorqv meih maengc nzuonx daaih nyei. Mv baac mbuo sienx dingc gorngv Ziouv se benx ziangh maengc gorn wuov dauh. Hnangv naaic Hannaa ninh hiuv nyei gorngv ninh buangh nyei sic mv zeiz ca'bouc nyei aqv. Ziouv bun daaih hnangv naaic ninh a'hneiv nyei, ninh mv ngopv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo yie mangc naaiv mbuo buatc gorngv ninh za'gengh maaih hnyouv taaih Tin-Hungh zoux hlo, buatc Tin-Hungh maaih hatc maaz, buatc Tin-Hungh ganh maaih mv diuc leiz nyei oc, dongh wuov mbuo baamh mienh maiv haih zoux nyei jauv. Naaiv bun yie jangx taux mbuo dauh dauh hiuv duqv taux Yopv nyei oc. Waac mangc gaax ninh maengc, nduov Saadaan ninh zungv haih zoux haaix nyungc oc. Tin-Hungh gunv jienv oc, mv bun ninh maaih haaix nyungc, mbuo buangh zuqc haaix nyungc naaic, Tin-Hungh oix zuqc nqoi nzuih gorngv, ok, zoux duqv fai zoux mv duqv oc. Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Ih zanc oc, mbuo haaix dauh yaac buangh zuqc kouv naanc ziex nyungc nyei lorqc. Mv maaih haaix dauh gorngv mv buangh oc. Mv baac buangh zuqc nyei jauv naaic Tin-Hungh yaac haih gunv. Ninh bun daic yaac bun haih nangh. Naaiv mbuo jangx jienv Yopv nyei oc. Laengz zingh oc. Se maengc yiem Ziouv daaih nor mbuo gorngv oc, hnangv naaic Ziouv oix zorqv, Ziouv oix bun hnangv nor yaac Ziouv zoux duqv nyei. Mv baac mbuo nor mbuo baamh mienh wuov ziepc diuh lingc mbuo mv dungx daix mienh. Naaiv mbuo mv haih mingh hoic nyei maengc. Naaiv mbuo zuqc jangx jienv naaiv oc. Naaiv Ziouv bun mienh mingh taux yiemh gen hnangv, muangx gorngv ndortv caux ndiev nor, yietv gorngv hnangv nor ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc fai yiu nor gorngv yiemh gen ninh mbuo hnamv taux deic nyuoqc fai hnangv naaic, mbuo mv gaengh mingh, mv gaengh taux, mbuo mv buatc nyei dorngx. Mv baac mbuo mingh taux naaic ndortv deic nyuoqc nyei, naaiv mangc gaax Ziouv Tin-Hungh aengx haih dorh cuotv daaih ni. Mbuo zinh ndaangc mv gaengh sienx Ziouv wuov, mv maaih Ziouv Yesu benx mbuo Ziouv wuov, mbuo zungv ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Ziouv aengx haih dorh mbuo cuotv daaih. Naaiv se peix fuc haic hnangv. Hnoi orqc, meih dorh Ging-Sou wuov gorngv mbuo duqv njoux se Ziouv nyei en, dongh Ziouv Yesu zoux hnangv hnangv nor orqc. Liuz naaiv gorngv taux daic caux nangh, naaiv ninh gorngv ninh jangx taux daic yaac aengx jangx taux nangh. Nzunc hnoi yiem da'cietv naaiv ninh gorngv taux jomc yaac aengx gorngv taux butv-zoih. Ninh gorngv se Ziouv bun mienh jomc yaac bun mienh butv-zoih. Hnangv naaiv nor orqc, mbuo buatc gorngv se maaih deix mienh ninh mbuo jomc naaic mv zeiz gorngv se wuov laaix ninh mbuo lueic, mv baac maaih ziex dauh ninh lueic nor, lueic daaih nor jomc nor, naaiv se mv zeiz gorngv Ziouv baac baac bun mbuo jomc. Mv baac maaih ziex deix naaic jomc nyei naaiv a'leiz se ninh mbuo maaih nyungc-nyungc dongh wuov qiemx nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih gorqv camv. Cie ziex norm cie nyei fai hnangv naaic dongh wuov qiemx zuqc nyei wuov. Hnangv naaic orqc nor, Ziouv Tin-Hungh, se gorngv orqc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih nor, mienh buatc mbuo jomc naaic, mbuo daaih maaih hnaangx nyanc, mbuo maaih lui-houx gaux zuqv. Naaiv mbuo zuqc buangv hnyouv dongh wuov mbuo maaih nyei. Mbuo zuqc hnangv Baulo fin-saeng gorngv orqc, ninh buangv hnyouv ninh duqv nyanc beuv fai mv duqv nyanc beuv. Naaiv nor mbuo mv dungx dorh mbuo mingh beiv taux ganh dauh. Liuz naaiv gorngv Ziouv bun mienh butv-zoih naaic, mbuo jangx zuqc wuov butv-zoih naaic maaih ziex dauh yietv butv-zoih naaic ceng-hlo zoux maux yaac. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv meih mbuo butv-zoih naaic yiem Ziouv daaih, maiv gunv mv zeiz wuov sienx Ziouv nyei mienh yaac zeiz nyei, Ziouv yaac ceix fuqv bun mbuo butv-zoih nyei. Maaih deix ninh mbuo maaih zoux saeng-eix daaih longx. Naaiv mbuo mv gorngv taux wuov butv-zoih weic maaic in fai gauh camv naaiv mienh butv-zoih naaic maaic in orqc, pienx mienh daaih. M'deix naaic mv zeiz yiem Ziouv daaih. Naaiv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun daaih mbuo buatc Apc^laa^ham, zinh ndaangc Apc^laa^ham ziangh hoc naaic ninh butv-zoih jiex aqv. Ziouv Tin-Hungh duqv wuov haaix nyungc duqv zipv njang-laangc yiem Apc^laa^ham nyei maengc. Hnangv nor, ninh nyei gengh butv-zoih haic hnangv nor. Naaiv hnangv a'jang wuov meih gorngv taux Yopv nyei maengc wuov, gaax wuov, hietc sic butv-zoih nyei, hietc sic Ziouv zorqv ninh mingh nzengc, mv maaih haaix nyungc aqv. Zueiz liemh auv yaac mv maaih aqv. Mv baac nqa'haav Ziouv Tin-Hungh aengx bun ninh butv zoih faaux daaih. Hnangv naaic nor mbuo jangx jienv dongh wuov ih zanc mbuo haiz mbuo jomc fai zien-zien mbuo mv jomc lorqc, mv baac mbuo haiz mbuo jomc hnangv nor. Mbuo zuqc buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Liuz se gorngv mbuo haiz mbuo butv zoih, maaih deix yaac mv butv zoih haiz nor, mbuo yaac mv dungx zoux maux. Mv baac se gorngv mbuo zien nyei maaih nyaanh butv zoih hnangv nor, nor mbuo longc weic zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong weic taaih Ziouv orqc. Hnangv naaic, gorngv butv haaix nyungc zoih, mbuo mv zeiz gorngv butv naaiv zinh nyaanh nyei zoih hnangv nyungc. Mbuo maaih njien-youh nyei zoih, mbuo maaih wuov ziangh hoc nyei zoih, mbuo maaih hmuangv doic hlo nor nyei zoih hnangv naaic. Mbuo butv nyei zoih naaic mv fih hnangv. Liuz se gorngv mbuo gorngv taux za'gengh zien zinh nyaanh nyei jauv nor, mbuo mv maaih hnangv mienh nor camv naaic, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv, weic zuqc mbuo samx mangc ziex hmuangv mienh, ziex doix mienh, jomc kouv ga'naanh nyei ziangh hoc lomh nzoih juangc jienv yiem hlo nor hlo kix nyei, mv maaih haaix nyungc camv. Mv baac yietv maaih nyaanh daaih nor, m'jangc dorn mv nangc yiem biauv. Liuz nor, mbuo zoux nyei sic naaic ganh nyungc mi'aqv. Liuz aengx nzengc-nzengc camv, maaih auv-dorn nyei mienh fai hienx nyei mienh naaic maaih nyaanh. Mv maaih nyaanh yaac maaih mengh dauh, mv maaih mengh dauh yaac maaih gong longx nyei. Hnangv naaic ninh ndongc haaix maaih nyungc, mv zeiz naaiv ninh ziangh duqv nzueic fai hnangv mbuo maaih deix zoux Tin-Hungh gong mienh, mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh lorqc, mv butv zoih, mv baac mienh yietv mangc mbuo naaic ninh haaix jangx benx la'benv fai yietv mangc daaih maaih njang-laangc nyei aqv. Hnangv nor nor, ziouc haih hec duqv yangh dorngc Ziouv nyei jauv. Hnangv naaic nzunc baav naaic yie ganh hnamv hnamv, Tin-Hungh bun mbuo mv maaih nor, mv baac Tin-Hungh nyei en naaiv se gorngv maaih naaiv nziex mbuo mv hnangv nor lomh nzoih juangc jienv yiem hnangv nor dongh hnyouv nyei nyuoqc. Se gorngv yietv maaih nyaanh naaiv, aav dangh gorngv, o, yie dorh nziaauc doic mingh nyanc hnaangx, o, yie dorh ninh mbuo mingh ndiev hopv ga'fei, o, dangh yie dorh ninh mbuo mingh haaix ndau haaix ndau nziaauc naaiv, yaac haih zoux bun mbuo hec duqv zoux maux, yaac bun mbuo hec duqv zoux ziangh horngh nyei jauv nyei aqv. Hnangv naaic, mbuo jomc fai mv jomc hnangv daaih liuz gorngv mv zeiz mangc zinh nyaanh nyei jauv. Da'faanh mienh mbuo mangc mbuo haaix jangx mv nangc maaih haaix nyungc nor, mv baac buatc ninh maaih njien-youh nyei. Naaiv mbuo butv Tin-Hungh nyei njien-youh nyei wuov nyungc zoih yaac maaih. Hnangv naaic nor, mbuo maaih deix butv zoih mienh zungv taux ziouc nyanc hnaangx zungv duqv nyanc. Maaih deix taux ziouc bueix zungv duqv bueix. Hnangv nor yie gorngv naaic mv zeiz gorngv, o, mbuo butv zoih naaic dorngc, mv zeiz oc. Yie gorngv taux se maaih ziex dauh mbuo buatc ninh butv zoih njien-youh, mv baac mbuo mingh mangc fai mingh naaic ninh mbuo maaih, ninh mbuo yaac haiz maaih ninh mbuo nyei kouv nyei. Hnangv naaic nor, mv gunv Tin-Hungh bun mbuo butv haaix nyungc zoih, mbuo yaac zuqc laengz zingh Ziouv. Maaih deix mbuo butv wuov sin zaangc wangc siangx nyei zoih ni, mbuo mv maaih zinh maaih nyaanh, mv baac mbuo mv zuqc mingh lorz ndie-sai, mv zuqc mingh ndie-biauv. Butv zoih nyei mienh hnoi-hnoi zuqc mingh lorz ndau wuov ndie-sai fai mingh ndiev ndie-biauv nor, mingh taux janx buix jienv yietc buoz-jorngx nyei ndie nzuonx daaih, nyanc yietc nzunc ziangh nyau ziangh nyau nyei naaic gengh kouv nyei nyuav. Hnangv nor nor, mbuo mv gunv mbuo hnangv haaix nor yiem, Ziouv bun mbuo maaih camv maaih zoqc, mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv naaic mbuo mv caa lorqc, hnaangx mbuo mv zuqc ngorc donx. Ih jaax hnoi mienh naaic mv zeiz gorngv nyanc mv beuv, nyanc jiex ndaangc mingh zungv siang cuotv baengc nyei hnangv. Hnangv zinh ndaangc nor mbuo za'gengh ngorc hnaangx oc. Mv baac ih jaax hnoi naaic hnaangx mbuo yaac mv zuqc ngorc. Biouv yaac maaih nyanc, dorngh yaac maaih nyanc, lui-houx zuqv zuqv mv hingh nyei ndui jienv ndau ziex ndui ziangh daapc ziangh daapc nyei. Yietc hnyangx meih zorqv cuotv daaih bun mienh, hitv deix meih daaih aengx maaiz siang daaih aengx ndui jienv aqv. Gorngv maiv nyanc maiv nyanc, mv baac mbuo beiv nor, buonc-buonc mienh weic benx butv zoih nyei mienh nyei. Mv baac mbuo butv daaih weic ganh fai weic mienv, weic zuqc da'baav butv zoih nyei, mv baac mv maaih haaix dauh duqv nor, ninh nangc hmei nor nyanc yaac maaih. Maaih deix buatc mv maaih camv, mv baac mienh zanc-zanc duqv ninh mbuo nzie yaac maaih. Hnangv nor, yiem mbuo zoux nyei sic liuz Ziouv mangc mbuo caux mienh mangc mbuo gorngv butv zoih mv baac maiv lamh longc tengx zuqc mienh caux mv butv zoih mv baac mbuo caux nzie duqv zuqc mienh naaic, mv nyungc gauh butv zoih. Hnangv naaic nor, mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, yie buatc gorngv Hannaa ninh za'gengh buangv hnyouv buangv eix dongh Tin-Hungh bun ninh zinh ndaangc mv maaih gu'nguaaz, mv baac ih zanc ninh maaih gu'nguaaz. Hnangv naaic nor ninh hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc mv zeiz ca'bouc nyei sic yiem Ziouv nyei ziangh hoc caux yiem Ziouv nyei za'eix, Ziouv nyei naaiv se longc jienv jiex mbuo oix nyei jauv oc. Yie ganh buatc nor, mbuo ganh oix zuqc jangx jienv naaiv. A'jang gorngv taux Tin-Hungh bun daic bun nangh daaih, ih zanc yaac aengx gorngv taux daic taux ih zanc jomc naaic hnangv zuqc zatv aiv yiem aiv mienh mangc faix mangc puix, mangc piex nyei eix leiz oc. Yiem Hipv^lu Mienh nyei leiz-fingx nor, ninh mbuo jomc nyei mienh naaic, mbuo mienh mangc faix oc, nduov mangc mv jiex mueic lorqc haic. Aeqv, nduov se gorngv mienh maaih zinh nyaanh butv zoih nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo bun ninh mbuo faaux hlang gau oc. Naaiv gorngv taux nyei i nyungc naaiv bun mbuo mangc oc. Hnangv jomc nor yiem aiv, hnangv beiv hnangv daic nor oc. Aeqv, mbuo gengh maaih deix mienh gengh yiem duqv kouv haic oc. Aeqv, nduov hnangv nduov butv zoih nor hnangv bouh faaux hlang eix leiz gorngv maaih mengh dauh lorqc haic oc. Naaiv i nyungc naaiv Tin-Hungh bun mbuo haih nduov yiem aiv mv baac haih aengx dorh daaux nqaang daaih. Aeqv, se gorngv meih yiem hlang maaih mengh dauh butv zoih mv baac Tin-Hungh aengx dorh meih njiec daaih ndortv aiv mingh oc. Hnangv mbuo ganh buatc oc, yiem wuov tin deic douh aqv, nduov, mbuo gorngv yiem tin deic douh mv baac ndaangc naaic nduov Lucifer oc, Lucifer ninh nduov oix zueiz Tin-Hungh nyei weic, ninh oix bun ninh ganh faaux hlang, ninh dungv zoux, ninh gunv zoux nduov fin-mienh nduov nzueic haic gauh henv jiex maaih cong-mengh haih dorh nzung, mv baac weic ninh yiem hlang ninh zoux nduov hnangv Tin-Hungh oix doix-dekc Tin-Hungh aeqv, Tin-Hungh zuqc mborqv ninh njiec aiv daaih ni. Mv gunv mbuo yiem haaix yiem aiv, Tin-Hungh buatc meih siouc kouv, ninh oix dorh meih faaux daaih. Meih ba'laqc yiem hlang haic, hnangv Ziouv Tin-Hungh, oix hnangv Ziouv Tin-Hungh aengx bun ndortv njiec daaih oc. Hnangv Faalo yaac hnangv nor, Faalo ninh zoux hungh, aeqv, weic ninh zoux hoic gorx I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh aengx bun ninh zuqc ndortv njiec daaih ni. Aeqv, luoqc fih hnangv nyei, Ndaawitv ninh zoux fu'jueiv ziangh hoc dorh ba'gi yungh mv baac dih hnoi ninh duqv zoux hungh orqc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc mangc gaax, mv gunv mbuo jomc nyei ziangh hoc mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh mv lauh. Mbuo mv zuqc yiem naaic lauh, Tin-Hungh aengx dorh mbuo faaux daaih. Mv baac faix fim oc, se gorngv mbuo yiem hlang haic nor, Tin-Hungh haih bun mbuo, mborqv mbuo ndortv njiec daaih oc. Laengz zingh oc, mbuo gorngv taux mbuo mienh butv zoih mienh, duqv mienh taaih, mienh jomc mienh, mv taaih naaiv, naaiv se baamh gen nyei oc. Mbuo sienx Ziouv mbuo zuqc tiuv mbuo nyei m'zing mangc. Hnangv jangx muangx gorngv yaac caux muangx gorngv zanc-zanc nyei, meih butv zoih hnyouv, yie tov yie butv zoih hnamv nyei jauv naaic. Hnangv nor oc, mbuo maaih hnamv nyei jauv butv zoih, mbuo haih bun ganh dauh, mbuo haih guangc zuiz bun ganh dauh duqv. Naaiv hnangv naaic nyei, yiem wuov Laauc Yaangh Sou wuov, Ziouv nyei fiev fienx bun jiu-baang, jiu-baang maiv laaic duqv mbuo butv zoih, duqv nyungc-nyungc maaih doic aqv, mbuo nyei lingh wuonh jomc haic. Nor naaiv gauh longc jienv haic nyei mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Zeiz nyei oc, naaiv a'jang yaac meih gorngv oc, gorngv Ziouv Tin-Hungh bun mienh ndortv njiec nor, yaac aengx bun mbuo bouh faaux hlang nor, mbuo gorngv jangx taux siang-ngaengc yaac njaaux gorngv haaix dauh hnangv nor, bouh ganh faaux nor, wuov dauh zuqc hnangv nor gorngv mienh waac hnangv nor gorngv zatv njiec, zatv njiec, zatv njiec, aiv njiec fai hnangv naaic aqv. Naaiv aengx gorngv taux dongh wuov mbuo mangc ceng-hlo nyei jauv, caux jienv nyei oc, mbuo buatc aqv. Naaiv zeiz nyei lorqc, Ndaawitv naaic gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv maaih nyungc baac Ziouv bouh ninh faaux daaih benx dauh wuov Ziouv Yesu nyei ong-taaix-ngaeqv. Naaiv mbuo buatc gorngv laengz zingh Ziouv haic liuz Ziouv Yesu ninh ganh benx nyungc zeiv oc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 wuov, ninh ganh naaic benx Ziouv, mv baac ninh nyiemc gorngv ninh benx Ziouv, ninh zatv ninh njiec daaih. Ih zanc Ziouv aengx bouh ninh faaux mingh hnangv hlang faaux haih duqv zueiz jienv wuov wuic duqv weic yaac duqv njang-laangc, Ziouv nyei njang-laangc buangv nzengc. Nor mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo mv dungx maaih nyungc zeiv camv haic nor, mbuo mangc liuz mbuo zuqc faix fim, mbuo mv dungx ceng-hlo, mbuo zuqc zatv hnyouv nyei hnangv nor liuz, mbuo mingh mangc maaih dauh mangc buatc wuov dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun qangx wuov duqv benx hungh, Ne^bukatv^netv^saa wuov dauh wuov benx hungh, Ziouv zatv njiec benx hnangv saeng-kuv nor wuov. Hnangv naaic, naaiv oc Ziouv Tin-Hungh naaiv nor Hannaa, naaiv Hannaa nyei daux gaux waac, mangc ninh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh ndongc naaiv longx aqv. Ninh gorngv nyei waac naaic bun mbuo dauh daaih hnamv ih hnoi maah nor, ziqc jiex naaiv mingh bun mbuo daux gaux mbuo hnamv taux Ziouv, gorngv se Ziouv, mbuo nyei Ziouv se hnangv haaix nor, mbuo nyei Ziouv se benx haaix dauh naaic. Hnangv nor nor mbuo gunv bouh Ziouv, gunv ceng Ziouv naaic mbuo duqv gunv duqv orn hnyouv. Gorngv mbuo kungx daux gaux tov Ziouv naanc zingh, tov Ziouv wuov, tov Ziouv naaiv, mbuo kungx mangc jienv mbuo nyei qiemx nyei jauv nor, mbuo aengx gauh waaic hnyouv, aengx gauh ndortv njiec aqv. Hnangv nor oc, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hnangv Hannaa nor oc. Hnoi yie aengx tipv diqv dien oc. Yie ganh zuqc, yie jangx zuqc nduov, yiem naaiv Meiv Guoqv naaic maaih deix mienh gengh butv zoih nyei mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov. Yie oix gorngv meih maaih nyaanh naaic butv zoih naaic, mv zeiz benx zuiz oc. Yie weic zuqc maaih deix mienh nza'heix orv, nduov ninh mbuo maaih nyaanh camv nor se naaic benx zuiz fai orv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo hnamv haic nyaanh se benx nduov zuiz nyei gorn orqc. Mv zeiz gorngv mbuo butv zoih aqv, mbuo benx zuiz orqc. Oix zuqc faix fim mv dungx hnangv nor gorngv weic zuqc mienh butv zoih naaic ninh mbuo haih longc naaic tengx mienh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei. Orqc, luoqc mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc zanc-zanc oix zuqc zoux eix leiz daaih hnangv mbuo ganh naanh haic, mbuo mv maaih nyaanh, Tin-Hungh ceix fuqv tengx yie hnangv, yie daaih haaix nyungc mv maaih lorqc. Luoqc naaic yaac haih weic ceng-hlo nyei yie mv maaih nyaanh orqc, yie mv butv zoih. Mv baac mbuo oix zuqc faix fim mv dungx gorngv, o, meih maaih nyaanh butv zoih nyei mienh naaic maaih zuiz aqv, ninh mbuo zoux haaix nyungc, luoqc maaih nyaanh ndongc naaic camv orqc. Yiem Meiv Guoqv naaic mienh maaih nyaanh naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc. Maaih deix mienh gamh nziex nduov mv oix zoux gorngv, o, bun mienh hiuv duqv ninh mbuo maaih deix nyaanh nor fai nyei waac, mv benx zuiz lorqc. Haaix nyungc yaac mv benx zuiz, lai-hnaangx mv benx zuiz nor, maaih dauh gorngv, o, yaac haiz gorngv se ninh mbuo gorngv mbuo junc naaic benx zuiz nor, zien-zien junc benx zuiz mv baac laaix mbuo mauv nyanc nyei ga'naaiv dongh wuov, mauv nyei wuov, naaic se zuiz aqv. Dongh wuov gorngv lai-hnaangx nyanc liuz daaih, yiem mbuo hnyouv oc. Hnangv nor nor mbuo faaux fai, wuov, muangx aengx maaih nyungc yiem naaiv nyei fai? Mingh aqv maah, mingh aqv oc. Naaiv yie tov zuiz norm dorngx haaix zanc yie buatc maaih norm baeqc nyei doqc nangc cuotv yie, yie zoux nyei naaiv, yie mv buatc hnangv naaic, yie nzaangc lapv jienv wuov baeqc wuov hnangv naaic zoux bun mangc mv nangc buatc. Naaiv aengx oc, Ziouv ken mienh jomc mienh yiem nie-mbung jiex daaih. Ninh liepc ga'naanh nyei mienh yiem la'fapv-ndui faaux. Naaiv ndaangc mbuo buatc gorngv taux jomc aqv. Naaiv Ziouv Yesu njaaux oc, gorngv se wuov haaix dauh hiuv duqv ganh nyei, haaix dauh, gorngv mbuo mangc wuov English nyei waac nor, ninh gorngv haaix dauh hiuv duqv ganh nyei wuov lingh wuonh jomc nor, maaih baengh orn aqv nor, hnangv nor oc. Zuqc mbuo naaiv qiemx nyei se dauh dauh nor mbuo qiemx jiex se bun mbuo nyei lingh wuonh butv zoih junc deix oc, mv maaih zuiz. Naaiv se gorngv ziangx junc wuov nor. Nor Ziouv Tin-Hungh ken mienh jomc mienh yiem nie-mbung, mbuo aengx gorngv taux oc, ninh liepc ga'naanh nyei mienh yiem la'fapv-ndui. Nie-mbung caux la'fapv-ndui nyei a'leiz naaic se haaix nyungc maiv nyungc jaax-zinh. Mbuo la'fapv-ndui naaic mbuo dorh ga'naaiv mingh guangc wuov. Nor mv baac maaih nyei mbuo nyei biauv yiem wuov guaix ndui jienv la'fapv buangv gouv naaic, mbuo mv gorngv taux naaic aqv. Nor mbuo buatc gorngv se wuov zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo haaix dauh hnangv nor kouv nor, hnangv nor ninh mbuo zuqc zuqv jienv ninh mbuo nyei lui, ga'sorpc mbuoqc, ga'sorpc lui wuov, aengx zorqv nie-mbung hiaamx nqorngv fai hnangv nor zorqv nqorngv deix jauv ninh mbuo bun buatc gorngv se naaiv ninh mbuo se dongh norm ziangh hoc naaic ninh mbuo se haiz kouv, haiz ga'naanh, haiz ga'naanh ziex nyungc nyei, mv zeiz gorngv ga'naanh jomc kouv dongh wuov naaiv ba'tongx, mv zeiz gorngv ga'naanh weic mv maaih nyaanh lorqc, mv baac kouv hnyouv nyei jauv hnangv naaic. Nor oc, mbuo yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaiv, Hannaa ninh gorngv jaax ninh gorngv ninh jomc, ninh jomc hnyouv, ninh jomc mv maaih gu'nguaaz. Mv baac Ziouv Tin-Hungh bun ninh daaih daqv. Naaiv oc, naaiv dongh ninh jomc nyei ziangh hoc, ninh kouv nyei ziangh hoc, Ziouv ken jienv ninh, ken jienv yiem norm ziangh norm dorngx naaic cuotv daaih hnangv ninh yiem jienv wuov nie-mbung wuov, mv maaih nyungc jaax-zinh wuov, Ziouv zorqv ninh cuotv daaih buotv ninh. Hnangv nor oc, mbuo nyei maengc yaac hnangv naaic. Nor maaih deix naaic mbuo naaic yiem jienv nie-mbung nyei leiz se mbuo yiem jienv zuiz wuov, mbuo zungv mv haih ganh jiez sin cuotv daaih, mv baac Ziouv ken mbuo cuotv daaih, Ziouv dorh mbuo cuotv daaih, bun maengc mbuo cuotv daaih. Hnangv nor mbuo gengh nyei zuqc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic orqc. Naaiv hnangv nor muangx buatc hnangv nor mbuo naaiv i yiemc naaiv hnangv nor. Yie mbuo gorngv taux naaiv nor, yie jangx taux Jay-Kaeqv nyei nzung gorngv taux gorngv Ziouv yiem nie-mbung nzaaux mbuo faaux daaih fai nyopv mbuo faaux daaih, liuz daaih mbuo mingh nzaaux nzengc nyei, liuz daaih fioux nqaai, liuz daaih mbuo zorng jienv nzueic nyei, liuz daaih mingh orn jienv ndau gu'nguaaic bun mienh mangc duqv buatc. Liuz naaiv zoux bun yie yaac jangx taux Ging-Sou ndau wuov maaih yietc dauh Saa^un nyei fu'jueiv-fun wuov, dongh ninh zaux mbai nyei, dongh wuov ninh ong mv yiem, ninh domh mienh yaac mv yiem, daic nzengc nyei ziangh hoc wuov, ndau wuov Me^fi^mbo^setv fai ninh nyei mbuox ndau wuov, Ndaawitv bun mienh mingh lorz hiuv duqv gorngv naaic benx wuov Yo^naa^taan nyei dorn, ninh ziouc dorh wuov dauh faaux daaih caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx hnangv yietc dauh hungh dorn nor wuov. Naaiv se benx yietc nyungc en dongh wuov mienh zoux bun mbuo mv benx, dongh zoux bun mbuo doqc nyei ciouv nyei, mv baac mbuo mv nipc win liuz mv liemh fu'jueiv nzorng jienv mingh oc. Naaiv se mbuo buatc Ndaawitv nyei maengc. Ninh ganh yaac benx yietc dauh dongh wuov mangc ba'gi yungh nyei mienh. Se gorngv beiv yie mbuo nyei guoqv naaiv, naaic se hnangv jangx ndau mingh bungx ngongh nyei mienh nyei aqv. Mv nyungc fu'jueiv naaic, mv maaih haaix dauh a'hneiv taaih nyei lorqc. Mv baac weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv Ziouv, ninh yaac za'gengh taaih Ziouv nor, mbuo buatc ganh ninh maaih naaiv nyungc sienx fim yaac hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bou ninh faaux daaih. Liuz mbuo mienh ziex dauh hnangv nor, liuz lengc duqv janx jangx taux yie ganh. Faix nyei ziangh hoc mbuo mv duqv mingh doqc sou, mv duqv yiem janx nyei dorngx, janx waac yaac mv haih gorngv, nzaangc yaac mv haih doqc. Mbuo fu'jueiv faix nyei mbuo caux domh mienh zoux gong, mingh buic gong, jaapv gong, liuz domh mienh gong, zoux domh mienh nyei gong oc, zoux liangx zoux ndeic kouv nyei. Liuz mv hnamv gorngv Ziouv haih bun mbuo haih zieqv duqv nzaangc, mv baac Ziouv ninh maaih qangx bun mbuo hiuv duqv nzaangc liuz. Dongh faix ziangh hoc naaic maaic gong naaic yietc hnoi duqv 30 mbaatv, 30 mbaatv naaic se benx domh mienh nyei gong-zinh aqv. Liuz nor mbuo daaih hnamv gorngv mbuo benx maaic gong nyei mienh, pitv gamh ziex, wetv ndiangx-ndoih, gaeqv dopc yangh, gaav dopc maeng nyei mienh naaic, mbuo mv hnamv gorngv Ziouv haih paaiv mbuo zoux ninh nyei gong. Mv baac yie yiem Ziouv bun mbuo zoux ninh nyei gong naaic, yie haiz benx yietc nyungc dongh wuov gengh yie ganh haiz yie ganh naaic faix ganh hnangv, za'gengh hnangv yietc norm gaengh-junv nor, za'gengh yiem ndau nie-mbung gu'nyuoz, hnangv mbuo yietv biuv naaic zungv biaaih naaic lorqc mv buatc naaiv nyungc waac. Mv baac Ziouv haih ginv cuotv daaih liuz zoux ninh nyei gong-mienh. Naaiv gengh benx Ziouv nyei domh en. Se gorngv mbuo maaih hnyouv lorz Ziouv nor, mv gunv jiez gorn faix nyei, mv baac Ziouv ganh haih manc-manc dorh jienv daix jienv mbuo, daix jienv mbuo taux dongh wuov mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx liuz, ninh yaac bun mbuo zoux nyei ziex nyungc gong naaic gengh haiz hnamv taux hnamv tong, mbuo hnangv haaix nor haih zoux. Ziouv weic haaix diuc ndongc naaiv nyei korv-lienh mbuo, mbuo gengh haiz mv bieqc hnyouv nyei gorngv Ziouv nyei en ndongc naaic nyei hlo. Liuz mbuo mangc naaiv, mv dauh Hannaa naaic ninh nyei hnyouv ndongc haaix nyei mun, ndongc haaix nyei nzauh, weic zuqc ninh mv maaih nyei naaic. Mienh maaih, Benninah maaih nyei yie mv maaih. Mv baac ih zanc ninh gorngv, Ziouv haih tiuv mv deix yietc zungv nyei sic. Yiem hmuangx tiuv benx njang, liuz yiem njang nyei mienh yaac mv duqv a'hneiv gorx, yie ziouc zoux maux naaiv, Ziouv haih tiuv njang benx hmuangx. Hnangv naaic nor mbuo benx baamh mienh hnangv, mbuo mv zeiz Tin-Hungh. Mbuo yaac mv haih gunv nzengc mbuo ganh nyei maengc, mbuo haih gunv nzengc mienh. Mv baac mbuo nyei maengc longc jienv jiex se mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv, zuqc bieqc hnyouv hnangv gorngv mbuo zuoqc doic wuov nyungc waac. Se gorngv mbuo yietv bieqc hnyouv caux Tin-Hungh yietv zuoqc doic, mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv. Liuz se gorngv yie hnangv nor zoux, Ziouv hnangv haaix nor, mbuo yietv bungx hnyouv mv laanh mienh, mbuo hiuv gorngv daaih mv dauh mienh longx nyei naaic, mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv yie baac yie mv muangx, yie gamh nziex, weic zuqc yie hiuv gorngv dauh mienh naaic longx nyei, benx haaix nyungc mienh wuov. Mbuo mangc naaiv Hannaa nyei daux gaux waac nor, ninh gengh hiuv gorx Tin-Hungh nyei. Ninh mv zeiz gorngv la'guaih hiuv jiex jauv hnangv, ninh za'gengh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnyouv, gorngv Ziouv haih goiv nyungc-nyungc daaih benx Ziouv nyei za'eix. Se gorngv mbuo muangx jienv ei Ziouv goiv nor, ziouc goiv daaih benx longx nyei jauv oc. Liuz se gorngv mbuo caux bouc buangh zuqc mv benx nyei sic, mbuo yaac mv guaix Ziouv wuov nyungc oc. Naaiv se a'jang gorngv taux jomc nyei mienh taux butv zoih nyei mienh, mv baac ih zanc naaiv mv zeiz gorngv kungx jomc hnangv oc. Ih zanc naaiv za'gengh yiem nie-mbung la'fapv-ndui bouh faaux daaih wuov nyungc oc. Hnangv naaic nor, naaiv se yie ganh buatc nor, gorngv diqv dien taux ninh haiz ninh ganh caux njiec mienh aqv, ninh gengh ndo kouv haic. Mienh yaac mangc piex mangc faix ninh aqv. Liuz naaiv bun yie jangx zuqc nduov, yiem naaiv maaih mienh aqv, mienh gox mienh fai, ninh mbuo zuqc yiem jouv biauv aqv, liuz ninh mbuo mv haih mingh haaix ndau fai oc. Fai maaih deix ih zanc zungv maaih mienh lunx mienh, ninh mbuo gamh nziex mv duqv cuotv wuov nauh, weic zuqc ninh mbuo haiz ninh mbuo caux njiec mienh wuov nyungc aqv. Maaih deix mienh yaac, domh mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo ganh haiz mbuo ganh caux njiec mienh, mbuo haiz mbuo mv haih cuotv zuangx, mbuo mienh mangc, mangc mbuo mangc nduov piex haic hnangv, liuz mbuo zuqc hnangv nor yiem, mv haih cuotv zuangx aqv. Mv baac nduov mienh hnangv nor mangc mbuo, mbuo haiz hnangv nor, mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh mangc mbuo hnangv naaic nor oc. Ninh oix dorh mbuo faaux daaih. Liuz dangh mbuo mangc gaax, dongh wuov da'betv yiemc nyei nqa'haav laai wuov deix waac gorngv taux nyei jauv naaiv za'gengh bun mbuo haih hiuv duqv taux wuov mbuo maaih lamh dorngx hnamv yiem Ziouv Yesu wuov nyungc aqv. Naaiv dangh ninh aengx gorngv taux wuov hungh dorn nyei jauv naaic bun mbuo aengx hnamv taux Yesu oc. Yiem Yesu nor mbuo zipv nyei, mbuo maaih nyei hnangv haaix nor oc. Bun mbuo zuqc jangx taux dauh dauh yaac buangh zuqc hnangv naaiv nor nor, mbuo oix zuqc kaux mbuo Ziouv Yesu, ninh buatc mbuo nyei, ninh maiv la'kuqv mbuo. Buatc Hannaa ninh daux gaux nyei waac, ninh ceng Ziouv, ninh hiuv duqv hnangv nor liuz, norm ziangh hoc naaic, I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo corc yiem hmuangx nyei dorngx weic haaix diuc ninh mbuo mv muangx Ziouv waac. Ninh mbuo Fi^li^si Mienh, Fi^li^si Mienh, Fi^li^saa^die Mienh gunv jienv ninh mbuo. Naaiv mbuo duqv gorngv taux domh jien wuov, yiem wuov Samson wuov, Ziouv zungv heuc bun Samson cuotv daaih weic tengx I^saa^laa^en Mienh. Mv baac gaax Samson naaic ninh kungx oix zoux ei ninh nyei eix hnangv, apv eix hnangv, mv bun Ziouv longc. Naaiv, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo buatc gorngv se naaiv Saa^mu^en nyei Hannaa dauh naaiv, Saa^mu^en nyei maa Hannaa dauh naaiv ninh gengh nyei yiem norm ziangh hoc naaic, I^saa^laa^en Mienh maiv maaih haaix nyungc, maiv lamh hnamv, maiv yiem, oix zuqc gamh nziex jienv yiem, maiv maaih hungh. Ganh dauh maaih jienv hungh nyei, Fi^li^saa^die, Aa^mo^lai Mienh ziex nyungc fingx nyei, siec nyungc fingx hlo gau yiem jienv Kaa^naa^an wuov, Ziouv heuc mbuo zunc wuov. Naaiv ninh mbuo zungv mv maaih, mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo ziouc mv zunc deix, mv zunc deix. Liuz zanc mv norm ziangh hoc nor, Fi^li^saa^die gunv jienv. Mbuo buatc gorngv se, naaiv ninh aengx gorngv, Hannaa naaic ninh daux gaux ninh gorngv Ziouv, gorngv Ziouv liuz ih zanc naaic ninh aengx gorngv taux wuov ndaangc nyei jauv. Ninh mbuo gorngv douc waac fai gorngv wuov ndaangc nyei jauv naaic, maaih ziex nzunc naaic mbuo mv hiuv wuov ndaangc nyei jauv naaic, Ziouv nyei Singx Lingh dorh bun mbuo ganh gorngv cuotv daaih yaac maaih nyei naaiv. Orqc, ninh gorngv taux wuov maaih hungh dorn naaiv, ninh gorngv se orqc, ninh bun ninh mbuo duqv caux hungh dorn juangc dorngx zueiz, yaac duqv maaih mengh hoc nyei weic benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Naaiv ninh gorngv nyei maaih i nyungc, wuov hungh, hungh naaiv dongh wuov dauh wuov Ziouv Tin-Hungh gorngv taux Ndaawitv wuov dauh Ziouv liepc daaih, yaac aengx gorngv taux Ziouv Yesu. Nor maaih ziex douc waac nyei jauv naaic ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo gorngv i kang, maaih kang mv gaengh ziangx. Hnangv wuov Ndaa^ni^en nyei sou wuov nor orqc, Ndaa^ni^en nyei sou naaic maaih ziex nyungc naaic ziangx yaac maaih ziex nyungc zungv gorngv taux wuov Laauc Yaangh Sou mv gaengh ziangx wuov nor, mbuo zuqc daaux nqaang nzuonx mangc naaiv longx ngaengc waac. Nor mbuo buatc gorngv se naaiv mbuo laengz zingh Ziouv, se gorngv mbuo hnamv Ziouv naaic mbuo, Ziouv Tin-Hungh koi mbuo yienc zingh bun mbuo mangc buatc wuov ndaangc nyei jauv. Hnangv nor nyei a'leiz se ih zanc Ziouv Tin-Hungh koi mbuo yienc zingh nor, mbuo mangc maaih caux sienx Ziouv, hnamv Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo buatc naaiv baamh gen naaic ganh nyungc aqv. Ninh mbuo hungx jienv mingh wuov ndaangc hnangv, buatc maaih jauv-zinh nyei se tin-dorngh guoqv oc, Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz maaih norm hnoi mbuo mangc yiem Laauc Yaangh Sou, Ziouv Yesu aengx njiec daaih benx zien nyei hungh gunv jienv naaiv lungh ndiev 1000 hnyangx wuov. Naaiv ninh gorngv daaih nyei jauv naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh longc naaiv Hannaa, ninh haiz ninh hnangv yiem ninh mbungh Ziouv heuc ninh faaux daaih hnangv muangx gorngv ninh jauv muangx nyei singx-ginx wuov orqc. Mbuo buatc yie ganh yaac haiz yie hnangv muangx nor, mbuo benx dauh Iu-Mienh wuov yiem jienv jiex mbong naaiv zanc yie horpc zuqc benx gux aqv, fai yiem jienv wuov zorqv nyungc yaac mv hiuv aqv naaic nyei. Dorh mbuo daaih naaiv liuz zanc mbuo duqv hiuv deix Ziouv nyei waac weic naaiv cingx daaih oix daaih taan gorngv Ziouv nyei waac caux mbuo lomh nzoih nyei duqv laanh orn laanh nyei hnyouv ganh longc Ziouv. Orqc, naaiv Ziouv Tin-Hungh maiv daan hnangv naaiv bun mbuo orqc, caux jienv wuov hnangv nor, caux jienv hungh dorn juangc dorngx zueiz hnangv, aengx bun mbuo maaih mengh hoc nyei weic ninh mbuo weic benx ninh mbuo nzipc nyei buonc naaiv ga'naaiv. Ziouv bun mbuo maiv maaih jaax-zinh yietc deix zorqv mbuo cuotv daaih. Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo. Ih zanc naaiv mbuo mv haih gorngv gorngv se yie mv maaih jaax-zinh, yie la'guaih yiem hnoi jiex hnoi guaih yiem hnangv. Mbuo maiv haih gorngv deix jauv aqv. Gorngv mbuo za'gengh hiuv duqv Ziouv aqv. Hnangv Hannaa naaiv, yie oix maaih haaix nyungc dorh daaih fungx horpc bun Ziouv, yie oix hnangv nor fu-sux Ziouv. Mbuo dauh dauh orqc, mbuo hiuv duqv kuv fienx naaic, mbuo hiuv aqv, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz aqv. Mv baac mbuo hnangv haaix nor yiem weic Ziouv? Naaiv se ih zanc naaiv mbuo zuqc faaux daaih da'nyeic wuov kang wuov hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc weic fu-sux Ziouv orqc. Gorngv mbuo hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo yiem nie-mbung faaux daaih nor. Ih zanc nyei buatc nor, wuov, yiem da'6 yiemc, da'7 yiemc taux da'8 yiemc naaic, yie buatc maaih yietc nyungc zeiv orqc. Naaiv ninh gorngv taux mbuo daic nangh orqc, jomc, liuz bouh faaux hlaang, aengx nzunc gengh aengx gauh aiv naaic aqv. Aengx liuz nzunc yaac gorngv taux nduov se caux jienv hungh dorn juangc dorngx zueiz. Yie ganh buatc nor, naaiv Hannaa ninh gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh liuz ninh gorngv gau, ninh daux gaux gau liuz, Singx Lingh dorh ninh, yie buatc naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaic bun mienh camv zieqv duqv gorngv naaiv gorngv taux wuov ndaangc nyei jauv, njiec nqaang nyei jauv orqc. Yesu oix daaih nyei jauv, Yesu zuqc daic aengx nangh daaih orqc, daic nangh jomc bouh faaux orqc, yiem nie-mbung mv baac aengx bouh faaux hlaang daaih. Nqa'haav hingv mbuo ganh fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu nyei mienh yaac duqv caux jienv hungh dorn. Yesu se zoux Tin-Hungh nyei Dorn, ninh nqa'haav hingv ninh aengx zoux nduov, ninh zueiz jienv ninh Tin-Hungh nyei weic wuov dauh orqc. Hnangv naaic nor, yie buatc naaiv dauh Hannaa ninh gorngv ninh baaux nzung nyei jauv naaic, Singx Lingh dorh ninh bun ninh haih aengx maaih nduov, maaih lamh dorngx hnamv, weic zuqc wuov ndaangc nyei jauv hnangv naaiv nor, Tin-Hungh gunv nyungc-nyungc orqc, daic nangh fai hnangv nor yaac baac, mbuo oix zuqc bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh weic zuqc maaih hnoi mbuo duqv nzipc, duqv gorngv duqv nzipc orqc. Naaiv Tin-Hungh oix bun nyei naaiv orqc, mbuo duqv daic mingh mv baac mbuo aengx haih nangh daaih. Naaiv yie gorngv ndaangc diqv dien mv baac yie buatc naaiv faaux, naaiv njiec liuz aengx faaux naaiv, naaiv eix leiz naaiv nyungc zeiv naaic se longc jienv haic yiem mbuo doqc Ging-Sou naaiv. Yie buatc hnangv naaic nor. Mbuo kanh ni. Naaiv meih gorngv longc haic nyei, mbuo buatc ninh gorngv daaih ni doix jienv mingh, hnangv nor gorngv yietc kang yietc kang daic caux nangh, ninh guai haic nyei orqc. Naaiv muangx mbuo nqa'haav laai naaiv orqc, mbuo ih hnoi naaiv mbuo ziangx yiem naaiv da'betv naaiv mbuo mv haih faaux mingh, mbuo nyei ziangh hoc zuqc nzengc. Naaiv gorngv se weic zuqc baamh gen nyei ndiouh se Ziouv nyei, ninh yaac liepc baamh gen yiem wuov deix ndiouh gu'nguaaic. Muangx, mbuo zungv haih maaih waac gaux duqv porv deix nyei waac ndo nyei mv nyungc eix leiz nyuoqc. Za'gengh mbuo mangc liuz naaiv nor mbuo buatc gorngv hnangv naaic mbuo hnangv deix haih biaux, maaih deix gorngv mbuo mv sienx mbuo biaux naaic, jangx taux yie zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc maaih norm hoc nyei, se gorngv yie mv dungx hiuv duqv Ziouv yie oix biaux. Se gorngv mbuo biaux liuz Tin-Hungh nor, mbuo caux mv sienx mienh dorng jaa yaac duqv, oix zoux haaix nyungc yaac duqv nyuoqc. Liuz mv baac Ging-Sou gorngv mingh taux haaix yaac gorngv benx Ziouv nyei dorngx. Singx Nzung Sou 139 yaac gorngv mbuo faaux taux gu'nguaaic lungh Ziouv yiem wuov, mbuo jiex taux ga'ndiev ndau ndiev Ziouv yiem wuov. Liuz mbuo mangc naaiv, Ziouv ninh benx nyungc-nyungc nyei Ziouv nor, mangc gaax baamh gen nyei ndiouh naaic yaac benx Ziouv nyei. Hnangv naaic maaih haaix nyungc benx mbuo nyei buonc? Mv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx hnamv toux deix nor, mbuo zipv Ziouv daaih benx mbuo nyei buonc nor, mbuo ziouc benx wuov dauh Ziouv nyei naamh nyouz naaic gauh yaauc jiex nyei. Liuz yaac aengx hnamv taux a'jang wuov deix mbuo doqc jiex daaih i buo yiemc naaic, mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo m'sieqv dorn naaic mv haih zoux Ziouv nyei gong, mbuo mv haih daux gaux, mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Mbuo mangc Hannaa ninh hnamv gau Ziouv, Singx Lingh zungv siangx dorh ninh taux houx nqaang, gorngv taux houx nqaang nyei jauv oc. Hnangv naaic mbuo mangc gorngv m'sieqv dorn mv baac benx yietc nyungc dongh wuov Ziouv haih longc mbuo gorngv ninh nyei waac. Ninh gorngv nyei joux-joux waac yiem ninh nzuih cuotv naaic ninh za'gengh benx ndau wuov ceix mienh nyei waac, benx ceng Ziouv nyei waac, liuz gorngv daaih bun mienh hiuv duqv ih zanc, hiuv duqv mbuo ganh nyei maengc caux Tin-Hungh aengx hiuv duqv houx nqaang nyei jauv oc. Mbuo buatc Hannaa nyei maengc, ninh nyei waac naaic za'gengh zinh ndaangc mbuo mienh naaiv gorngv m'jangc dorn zuqc zeiv mienh oc. M'jangc dorn naaic aeqv, nduoh ndongh forv, yietv nqoi nzuih nyanc orv naaic bun cing m'jangc dorn naaic mv la'guaih gorngv waac camv. Yietv gorngv cuotv naaic yaac za'gengh maaih ninh mbuo nyei jauv za'gengh horpc leiz nzengc, doix nzengc, njaaux nzengc nyei, ninh mv gorngv. Mbuo m'sieqv dorn naaic kungx gorngv mbuo benx seix-nzeic huv hnangv, la'ngopv henv, gorngv waac henv naaic, mv baac mbuo mangc Hannaa maah, mv zeiz seix-nzeic huv, ninh gorngv nyei waac daaih hnangv m'jangc dorn naaiv ziepc ndongh forv aqv. Yie gorngv ninh gorngv waac za'gengh buatc maaih lamh longc haaix nyungc wuov. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo oix hiuv duqv gorngv Ziouv se dongh haaix dauh naaic, mbuo gengh oix zuqc maaih hnyouv ngorc nqaatv liuz mangc longx nyei dauh Ziouv, mangc gaax ninh benx haaix nyungc Ziouv liuz, mbuo cingx daaih haih maaih waac caux ninh gorngv. Se gorngv meih mv hiuv duqv ninh, meih mv zuoqc ninh, mbuo yaac lorz mv duqv waac caux ninh gorngv nyei. Dongh buatc Hannaa za'gengh caux Ziouv naaic za'gengh zuoqc doic nyei, gorngv nyei waac nyungc-nyungc za'gengh maaih lamh longc nzengc oc. Yie buatc naaiv gorngv taux baamh gen nyei ndiouh se Ziouv se bun mbuo jangx taux naaiv mbuo baamh gen se Ziouv Tin-Hungh zeix daaih orqc. Ninh zeix lungh zeix ndau daaih. Ziouv Tin-Hungh nduov benx mbuo nyei gorn-ndoqv orqc. Ninh se wuonv haic nyei wuov dauh. Aeqv, mbuo oix zuqc kaux ninh. Mbuo kaux ninh, mbuo cingx daaih haih yiem mbuo nyei maengc wuonv zuqc gamh nziex. Haaix nyungc mbuo buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei ndiouh, mbuo haih qam jienv ninh, mbuo mv zuqc king wuov ndau wuov nyungc aqv. Hnangv liuz ninh weic ninh zoux gorn-ndoqv, aeqv, ninh ceix baamh gen daaih. Aeqv, liuz hnangv naaic nor mbuo zuqc jangx jienv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih kaux duqv wuonv haic nyei wuov dauh. Mv gunv mbuo jomc fai mbuo maaih zinh zoih, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh mangc nyei, ninh tengx mbuo yietc zungv fih ndongc nyei, fih hnangv nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, ninh hnamv fih hnangv fih ndongc nyei. Se yiem naaiv nduov mbuo buangh zuqc nyei jauv, maaih deix mienh maaih nyaanh camv, maaih deix mv maaih. Mv baac maanc-maanc maah, mbuo zuov jienv maah, Tin-Hungh buatc mbuo nyei, mbuo ga'naanh Tin-Hungh buatc nyei, maaih mienh, ninh dorh mienh daaih tengx mbuo. Mbuo oix zuqc zuov, oix zuqc maaih noic orqc. Mbuo maaih dorngx hnamv haih kaux duqv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh weic zuqc baamh gen nyungc-nyungc se ninh nyei, ninh zeix daaih, ninh haih bun mbuo, mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux ceng-hlo bungx waac-maux nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh ninh oix zatv njiec aiv. Hnangv naaic nor mbuo daaih fih ndongc deix orqc. Hnangv nor mbuo zuqc jangx jienv mbuo kaux duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei. Laengz zingh camv haic orqc, muangx caux meih. Yie jangx zuqc ndiouh naaiv joux waac weic zuqc baamh gen nyei ndiouh se Ziouv nyei naaic. Naaic jangv bun yie haiz, yie faix haic, yie hnamv cuotv aqv. Mv baac yie hnamv taux ndiouh yiem biauv aqv, zoux biauv mbuo mienh wuov orqc, mbuo maaih biauv haih wuonv duqv naaic ndiouh. Ndiouh naaic mv zeiz nduqc norm ndiouh, yiem wuov gorqv fai aengx yiem mbu'ndongx ndiouh hnangv nor. Liuz naaiv Ziouv se benx mbuo nyei naaiv deix ndiouh aqv nor oc. Yaac gorngv se Ziouv yaac aengx liepc baamh gen yiem gu'nguaaic nor, gengh se mbuo buatc gorngv se yiem Ziouv nor mbuo nyei maengc wuonv aqv. Mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo se gorngv mienh ih jaax hnoi mienh gamh nziex jienv yiem, maaih nyaanh yaac gamh nziex jienv mienh daaih luv yie, maaih mienh daaih ngaengv gaengh yaac maiv daaih koi gaengh, mienh daaih lorz daaih zoux hoic yie haaix nyungc nor, gengh nyei nzauh jienv yiem, gamh nziex jienv yiem. Mv baac gorngv mbuo maaih Ziouv nor, mbuo gengh wuonv nyei, mbuo nyei maengc wuonv nyei, mbuo mv gamh nziex. Naaiv liuz Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu yaac mbuox jienv orqc, mbuo muangx nzengc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic, se gorngv mbuo mv ei jienv zoux nor, mbuo hnangv mienh hngongx mienh nor, biauv mbaangc. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv zoux, mbuo yiem Ziouv wuov bung nor, mbuo zoux wuonv nyei. Gunv mbuo buangh haaix nyungc yaac wuonv nyei. Mbuo nyei sienx fim yaac mv ndortv. Mbuo nyei sienx fim aengx henv jienv faaux hnangv Hannaa nor, ninh buangh kouv nyei jauv, ninh qaqv daux gaux, qaqv daux gaux liuz, naaiv deix ninh daaih lorz Ziouv liuz, ninh nyei ndiouh naaiv, ninh daaih kaux naaiv norm ndiouh liuz, se bun ninh duqv wuonv. Hnangv nor Ziouv bun ninh duqv wuonv, ninh nyei sienx fim wuonv nyei. Hnangv nor orqc, mbuo kaux Ziouv, mv kaux ganh nyungc. Hnangv nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Naaiv, wuov jangx taux siang-ngaengc waac wuov, Ging-Sou gorngv taux baamh gen naaiv se Yesu longc ninh nyei buoz baav jienv oc. A'jang gu'nguaaic gorngv taux Yesu njiec taux aiv jiex dorngx yiem ninh mbung, yiem ga'ndiev ndau-ndiev 3 hnoi 3 muonz ninh aengx faaux, Tin-Hungh aengx bun ninh faaux kang nyei dorngx. Liuz naaiv taux naaiv naaiv, yie gorngv taux ndiouh wuonv liuz, ndiouh wuonv gauh siangx zorqv baamh gen haih liepc daaih orn jienv gu'nguaaic naaic, za'gengh mv zeiz wuov mbuo pou-tong nyei ndiouh nyei. Mv norm ndiouh naaic ninh za'gengh wuonv nyei, kaux duqv zuqc nyei, haih njoux mienh nyei. Baamh gen se daaih zuqc bangc norm ndiouh ziangh jienv nor. Ging-Sou yaac gorngv taux Ziouv Yesu, mbuo nyei baamh gen mv gunv hnangv haaix nor maaih ndau mbaang ndau biopc fai maaih wuom yiemx haaix nyungc yaac zeiz, se gorngv mbuo hiuv duqv mv dauh Ziouv liuz, mbuo yiem mv dauh Ziouv Yesu nyei gu'nyuoz maengx, yiem ninh nyei gu'nguaaic, yiem ninh njoux en gu'nguaaic nor, Ziouv mv bun mbuo buangh, mbuo daaih mv buangh. Se gorngv Ziouv bun mbuo buangh, haih Ziouv maaih jauv haih bun mbuo ciex duqv cuotv nyei. Hnangv naaic nor, wuonv jiex nyei ndiouh se dongh Ziouv Yesu ganh aqv. Ninh benx norm ndiouh, benx norm la'bieiv, dongh waac mouz laanh mienh kaux duqv zuqc nyei, yaac ninh zuov jienv bun mbuo mingh kaux ninh. Weic zuqc mbuo mv kaux ninh nor, mbuo mingh kaux nyiec nyei zinh zoih nor, hnangv haaix nor yaac mv haih wuonv ndongc mv norm la'bieiv ndiouh oc. Weic hnoi mbuo buatc gorngv Hannaa gengh nyei buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Naaiv ih jaax hnoi mbuo yaac haih hoqc sou, mbuo yaac hiuv nyei orqc, hlaax hnangv haaix nor yiem, hleix hnangv haaix nor yiem, mba'hnoi hnangv haaix nor yiem wuov. Ninh gengh guinh jienv yiem, maiv dorngx zuqc kuaix jienv, mv baac haih yiem duqv nyei. Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei peix fuc haic naaic, mbuo gunv mingh hoqc naaic, mbuo gunv buatc Ziouv Tin-Hungh se Ziouv nyei se gengh nyei hlo haic. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, orqc, longc ziangh hoc caux Ziouv, hiuv duqv Ziouv nor, mbuo se gengh maaih Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn hnangv nor orqc. Dongh laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Naaiv yie mbuo yaac, yie mbuo hnamv daaih gorngv orqc, maaih deix nor mbuo mbuox muoz-doic, mienh muoz-doic gorngv mborqv deix nzaangc bun yie mbuo oc nor, mv baac yie mbuo hnamv daaih gorngv mborqv nzaangc nor, dangh mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac mbuo yaac aengx zuqc aengx hnamv oix zuqc hnangv nor fiev nzaangc fai hnangv nor naaic, bun yie mbuo nor yaac hietv mv duqv haiz Ziouv nyei waac nor, yie mbuo gauh a'hneiv bun mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac nor. Yie mbuo duqv seix mueiz nyei aqv. Hiuv duqv maaih deix mienh zungv mbuox yie gorngv, yie oix mborqv nzaangc mv baac maiv haih mborqv. Liuz yie mbuo seix mueiz liuz hiuv duqv gorngv, o, naaiv maaih deix mienh yaac nduov njormh jienv gaengh nyei oc, yiem naaiv Meiv Guoqv nor, aeqv, liuz ninh mbuo gengh longc ziangh hoc mborqv nor, mv duqv muangx hnangv naaic nor. Nduov mbuo seix mueiz liuz nziex mbuo aengx daaux nqaang fai orqc liuz. Aengx laengz zingh wuov ziex dauh mienh muoz-doic nyei lorqc bun wuov orqc, buoz-nduqc nyei faaux bun biangh yie mbuo lo haaix nor. Deix mienh muoz-doic ninh mbuo haih jaax oc, ninh mbuo muangx jienv mv baac ninh mv zuqc mangc yietv corc nor bun duqv nyei aqv. Mv baac maaih deix nor mingh qaqv mingh lorz mangc, muangx nyei aqv. Mbuo laengz zingh dongh mienh muoz-doic haih bun duqv, mbuo yaac laengz zingh dongh wuov mienh muoz-doic mv haih bun mv duqv nyei. Mbuo gengh nyei laengz zingh, laengz zingh meih mbuo dongh wuov ginv muangx Ziouv nyei waac orqc. Ziouv nyei waac se za'gengh nyei jaaix. Hnangv naaiv orqc, nor mbuo zingh camv haic. Naaiv nzunc mbuo aengx gorngv borqv jienv da'juov wuov mingh orqc. Ih hnoi naaiv mbuo gorngv buo yiemc hnangv nor orqc, mbuo doqc caux da'10 mv baac mbuo gorngv taux da'8 hnangv. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv hnamv haic mbuo, mbuo nyei Ziouv se za'gengh nyei hlo haic orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic liuz mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn. Orn nyei oc. Maaih maengc buangh.